Oṣù tuntun ṣá mo wà yé Ọlọ́run. Ohun rere tuntun kan bẹ̀rẹ̀ sí ń ṣẹlẹ̀ nínú ayé mi bàbá. Nínú oṣù yìí kí n má ṣe táwọ́ ná. Nínú oṣù yìí kí n má ṣe tọrọ jẹ. Ohun tó ń dùn mí nínú kó má ṣe pa mí lẹ́kún. Ohun tó ń bá mi nú jẹ́ Ọlọ́run bá mi fòpin sí. Kí n máa ríre gbà níbi gbogbo tí n bá dé. Kọ́mọdé rí mi kò ṣàánú mi. Kàgbá rí mi kò ṣàánú mi o. Àìsàn kó má ṣe mọ̀nà ilé mi. Ogun ẹgbẹ́ dìgbàdìgbà ọ̀dọ̀ hospital má jẹ rí. Kọ́n má ṣe fẹ̀jẹ̀ mi pọnà láàárọ̀. Kọ́n má ṣe fẹ̀jẹ̀ mi ṣe tuntun fún Nàìjíríà. Ire àti àánú kó má tẹ̀lé mi lọ.